tsis yog kuv thauj koj tus txiv vab, koj tus txiv thauj kuv mus. Thov koj kuv tsis paub, koj tsis tau cia kuv saib, thaum ntawd koj mus. Koj tsis tau paub kiag qhov tseeb kiag yog. Kuv tsis paub kiag. Qhov tseeb ntawd koj tsis paub kiag, txhib txawm tau ua. Koj tus txiv yeej hais rau kuv tias yog tias kuv nrauj tau kuv tus txiv ces koj tus txiv yuav kuv. Ho koj tus txiv mas yuav tsheb plaub caug tsib caug ciaj rau kuv. Koj nco koj lus na, tsis cav hwm, kuv mus nug cav hwm. Koj hais cas, hais cas, nyias nco nyias lus, nyias lus. Qhov lus no mas tsis yog cav hwm hais rau kuv ib leeg, cav hwm hais rau cov pog ua koom ti nrad tag nrho. Tab koj kuv tsis paub, tab sis tsuav koj hais tshwm xwb. Tsis ntshai, ib tsheb ua tus kuv yuav. Yog neb ua li no, ua los tab sis tsis yog ua ntev ntev, nyuam qhuav ua kiag no. Nkag no. Tias twb xeeb ua ces tsis nkag ib nkag tiag. Koj tsis saib li koj saib peb kwv tij ntsis mas. Tsis yog los niag, kuv hais rau koj tias xyov tes ua cas kuv cia li ho mus zoo li ntawd thiab. Tsis yog koj saib hli pluag, koj saib hli pluag koj mus saib peb cov kwv tij ntsis, hli pluag kuj ntsuav peb, hli txom nyem kuj ntsuav peb. Tab sis hnub ko mus ua koom ti mas nws yeej ntxias ntxias thab ntxias ntxias kuv thiab mas kuv thiaj tau qhov siab ua li xwb na. Koj pab siab koj puas twb muaj txiv twb muaj me nyuam nyob tsev no ne? Nws yeej hais rau kuv tias kom ua ib zaug mas tso tseg mus li xwb no tab sis tsis yog li ntawd. Tag nrho neb ua tsawg tes lawm? Neb ua tom koom ti rau ntawd neb ua tsawg tes lawm? Ntawm no ces yeej qhia qhov nag hmo kuv hais rau nws. Tom koom ti ne? Tom koom ti tuaj ob zaug tab kuv tsis kam ces nws yeej tsis tau ua ho, ua yog peb zaug los yog plaub zaug xwb tab sis kuv tsis nco qab zoo thiab tab sis tej zaum kuv yog plaub zaug li ntawd. Ho wb mus ib zaug ntawd. Koj puas paub tias Hli puas yog koj tus txiv os? Neb tuaj nyob ntawm no, tsaib ub tsaib no neb tsis muaj nyiaj noj kuv txais nyiaj rau neb noj txog tav xwb. Kuv yeej xam tias neb yog kuv ib tug kwv xwb. Ib tug ua tas ib tug ua, ib tug tas ib tug ua, neb sib ua. Txhua xeeb cov nyab na ua tag los. Mas kom kuv xav thab lawv mas kuv xav thab thiab, kuv mus koom ti tav no cov neeg tuaj ko kuv tsis yog tus twg tsis nyiam kuv, lawv yeej nyiam nyiam kuv tiag tab sis tsaib no kuv yeej hnov, tab sis kuv tsis thab. Koj cem Hli mas twb thaum koj tham nrau los mas koj yeej tsis cem Hli kiag puas yog? Tsis yog rau koj mas tsis yog kuv tsis cem Hli. Thaum kuv mus ua koom ti nram koj lub hli ko mas tau kuv tos Hli koj tsis sib ceg lawm los mas kuv mam koom qhai koj hlo na. Hli los Hli muab Hli lub xev kav los mas Hli, xyov tes Hli xav li cas, hmo ko mas Hli cia los ua zoo rau kuv. Hmo tom qab Hli raug Hli xev tes na Hli cia los ua zoo rau kuv, mas kuv thiaj xav tsis txog, kuv thiaj xav tias ua cas zaum no Hli los ua li no rau kuv no mas Hli cia los ua zoo rau kuv yeej ua kiag ib yam li yus yeej yog nkauj nraug na, nws los txog nws yeej los ua tua loo nws sab saud ho nws yeej tsis yib tsis ua cas kiag. Li li koj tej zoo tuaj, li li koj tej zoo tuaj. Xav tias tej zaum nws yuav hloov lub siab los hlub kuv no mas kuv thiaj li tau coj zoo hais lus zoo rau nws xwb, ho kuv tsis tau tias kuv nim yuav mus tham hluas nraug kuv los hais lus zoo rau nws. Txawm kuv tham kev kam kuv tsis tham los kuv yeej hais li xwb. Tab sis ib yam li rau qhov tias tos ntu ko los no mas kuv hais lus zoo rau Hli thiab wb ho tsis sib ceg, vim rau qhov tias Hli twb tsis cem kuv, Hli twb tsis ntaus kuv es kuv yuav cas nrog Hli sib ceg. Kuv hais li mas. Yus paub tias muaj me nyuam muaj txiv nyob ntawm es cas sib mus khaus rau ne? Tsis khaus, kuv hais tias qhov no mas, kuv hais tias no lawv tus txiv ko nws ua kuv twb tsis zoo nyob mas kuv tus txiv na tab sis kws nyob koj tsis mus ua tsi. Es qhov no twb tsis yog kuv txhob txwm ne, qhov no mas txhob txwm hais tiag mas yeej yog lawv ntxias kuv thiab kuv thiaj quav quav os. Ib ob zaug wb mus zaum wb mus nyas nyim mas yeej yog kuv zoo siab nrog nws mus ntag los thiab zaum nws los fooj no na, tab sis hais txog wb mus tom koom ti mas nws yeej yuam kuv nkaus na, kuv yeej tsis txaus siab thiab os. Yuam ces koj tsis qw, koj tsis hais ntawd. Es yuav cas qw es tib neeg coob coob. Koj lo lus koj yuav muab Hli nrauj koj tsis yuav Hli. Nws nkag los hauv nyag pem xeej yus yuav cas qw. Tej kuam li tej koom nyiaj tau tshuav coob los ces koj tsis hais. Koj saib tias Hli, saib Hli pluag Hli ua tsis tau dab tsi mas koj xav ua cas twb tau, neb xav ua cas twb tau yog? Yog tsis xav yuav los tso mus, nyias mam mus tham nyias. Koj qhib zoo zoo seb neb ua ntawm no neb ua tsawg teg, ua tau ua tsawg teg, mus ua qhov twg ua qhov twg. Ib teg kiag ntawm no, kuv yeej hais koob qhai kiag, kuv yeej hais pob pes tsawg zaus rau neb. Ntawm no ib teg nyas nkim ib teg xwb na. Tom koob ti mas yog peb teg los yog plaub teg, hais li tom koob ti mas. Neb puas paub tias tsev da dej hauv koob ti lawv muaj camera, tsam neb sib xoom sib xoom lawv pom neb cas ne. Thaum koj kuv mus nam nyas vem xeeb nws pheej dhia lawv kuv qab tuaj, es kuv yuav tau tias es koj lawv kuv qab tuaj wb sib txiag nrad no. Tseem yuav mus tsib camera tom tom los. Ntxawm koj mus li, koj mus rau tub nyob. Kuv leej cov hwm hais rau cov pog ua koob ti nrad tag nrho. Tab koj kuv tsis paub tab sis tsuav koj hais tshwm xwb. Tsis ntshai, ib cheb ua tus kuv yuav. Yog neb ua li no, kuv mus no dab. Cov hwm yeej ntxias kuv tshua tsav tshua yam thiab ua rau kuv hlwb ruam tag kuv thiaj li cov hwm kuv, kuv thiaj li los tham cov hwm. Neb tsis qhov qhov dab tsi kiag, koj muaj txiv na, koj muaj txiv. Koj niaj hnub hais tias koj niaj hnub hli na yom, tab sis mas hais cov hwm tias es koj kuj hais tias koj yuav qhia niam dab laug no koj. Cov hwm nrog kuv xwb, kuv tsis nrog cov hwm kuv qhia tias niam dab laug thiab nyiaj lawv tau. Tau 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 tau, tshuav kwv tshuav tij. Tso laiv nyob luaj. Lawv cov no sib deev txiag nyuj. Peb yeej zov peb yeej txhom ntev tshaj plaws los koj tsis paub na. Tab sis peb ntes tsis tau pom tag mas tsis paub hais tias koj paub tias tus no hais los nws txog qhov li tias nws yuav mus hu, yog cas yuav tuaj peb twb tim tias yog ntes tau pom tag. Tab tom sib txiag li los txom li ua paj tej dhia ua cas nws sib ntaus nyem no. Tseem mus tam sim ntag tseem noj mij mus tej khoom noj mov. Lawv tsis txiag mas kuv tej nus ntawd puas nkag nkag ntag mas li. Tsis paub ntawd. Neb ua na, ua rau tus los mas kom lub ua lawm no. Tej pais lub. Yog kwv tij koj tsis pab no koj pab twg? Yog no mas npam ne no mas luag cem tshaj plaws. Muab kom lub los, ntsis tshaj mas los thiab na.